ni mo yen karan 15 o keten ye kulol kara ya fasare ide ko kumo mo o kumo ka warete tile wala Cheikh Abdul Wadud brief tamay kay ko wali kari kay aka ala jele Cheikh Abdul Wadud kay ko jumala fay kay ko Cheikh Tayfur li afo Abu Yazid al-Bustami ako kalamul awliya lastu afmuhu ako wali lo kumo ko kamoy e kay muna ko li annani ana nde mon tele to hum ite muy tele wala ni mo manke wali ti wali ko mata tuji akuma ta wali kamon wali ko kuma nen nanen la nem folo aka kuma ala newna nem folo ko kuma ala newna ni Cheikh Abdul Qadir Jilani ko law alqayta shirri ala laza lakhmidat Cheikh Abdul Qadir Jilani ko kullo mo mel ni sumanta jahannama dimbale ya fa ya ka be wenna mo إبراهيم الدسوقي أكو إذا لقيت نار ربي يوم القيامة لخمدت لذاك لم ألاقه أكو ني على إنسان بفن جهنم فاسا فاس أكابي دبني أكو كم على كمان تبغى جهنم كبارو ولا كم من كم يجون يام بس نيجا جري كابي دبني دافن تكلم دجاني والميكلي موكلي لو مكانه نيلو ماتبال Cheikh Moussa ko birin Serigne Touba bo soxla atra man na dunya makamum jugé ci kam woti tay fu isa ndaw nga ko raw nak te taxtu la fo ci sa doa donc wa Cheikhul Khadim nanate i bonni ba atra ale ke misil mo da yow misil mo ko baranate jibe mo ko ay tombo ay dum do ko parce que Serigne Touba ka do kula tommoni ako ale ko be mo dum da do ko ala na moro Cheikh Mohamed Fadel Abdou Khadir Almasi mala akonni ko ni Serigne Touba dum kirlo ke kana sen akonni semmo ni darjo ni harje mo basa mo le kuuto Serigne Touba ko modum do kula ay to kide ko abada ala lay ñu fa adum biri wo kena ni bité mo ngojé wa kamma Cheikhul Khadim nabe dum na do kula ka récompense le folo dira mana ila jo aka avance lillah ko ngi avance minna wo avance witi kabere wolon joti atra avance 15 on aha wo mun avance 15 on to dunia jam ite famo fenno so Serigne Touba do ko ye auto la sutuma ye darajo la sutuma ye corral ni milliard on la mara kana mi refe so anane Cheikh Mohammed Massamba Mbacké be Serigne ne aba salji muto lo comme a jaato do yata Cheikh Massamba Ka lay mbul ko ni wala jibi aka Cheikh Massamba Ka Mbacké aka hana loxoy tuti dala yebbi Massamba man xiyane loxoy tuti de kumu setul do añ kumu setul do añ manam kumu setul do añ manam ne mbul ko ni wala mesi kana jibi alkiyama nimma mun ni boy to ko malaka ni dunya wal ukhra samad ala tamu dunya ta akhirah ako ala ko ngadi le say ala mula na fulo na e so ala jore kuno tala mo man yanta ima no ko tala mo ina ko mo ko te o de tamu ha ndira tamu mo la de wona mara ni mo de tamu ne ko wona tala ba mo la fem ala ni kam ala tu ngara fem ako ala mun tamu dunya ta akhirah malaka ni dunya wal ukhra samad bir ala mo ni mada Serigne Touba Ka mamule kono nabiyo moya grado niaje maso kila lafta naylo ko rama rasulullah ilahi qawni abdullah wa khadim ni on tambe nabiyo moya so la kanto muno lubbi mu nabirun bi nuri wahyi nabiyo moli e mi mbolo mu to mom mi wol fo mi tan kirinte de fil dir donc o grado man jaxal muni atina ni keta fardut han Serigne Touba de misal dali mbaro Serigne Touba Ibrahim al ibn Adham Cheikh Tayfuri Abdul Aziz Ad-Dabakhi sahib al-Ibris ngajil mul biye to fotati ngil be kilo kili kamun to la al-farto Cheikh Abdul Qadir Jilani e fenke Ahmad al-Rafai Ibrahim ad-Dasuqi Cheikh al-Mayaratu ngil lonnal be ya fatu ya so adu lonnal ko ni fota fardo to enen nabiyyo mo ko kili nakal fatandi wala yu kayfo te ko la an-nabiyyu imke to la parce bunda sonda bare grado mi yana ko le cité ka be cité le nabiyyo mo ya bunda la sonda wala de killa akade ko yedi diplôme so le mo bak e bago so nga bago so ndara do ko bla yete ke patron de yenke la adson mbena niveau kilo no so bar postol le fatandi ha e ko tele nabiyyu ko ni wali wala mbat dagla de Cheikhul Khadim la do ko ni bala yimandara sanawo ini modu alkatale albe mo balaka mo nyotile wala na mbukala mo ya tos Serigne Fallou Mbacké ne ko le ko nelan ko jak ko kenn pis sawu na ko Serigne Senghor ya dama lay fal do folle ko mo le d'abord aussi Senghor kama akabita akete président d'akabita Serigne Fallou kontona mo le d'abord jama sita kama foy pare da kam Serigne Fallou na do ko fon fay ñokay ko
lamin ke bi yanne anyanda kana ma sati misil moro alkoto ma bota kan ay sengorta fasa sen fa do koy mantra dina fasa la me banko fasa la banko du ka di mo la musa do akoy al sengor jubale moto mal jibe mo be sengor kara akoy gala kafiri yalo bani kafiri ande wali yol ko kutubo wala kele wala akoy fulan ñaw man sengor da falna te ken du ko foli nga tolo le moda ji akoy na ko yabu ne ko jak bu ko pis mal be hakil tum la anna ba jube la nyaay la ka mo kana ngudum ni mu ya mundu da nyaabe tula jaba falasi ne len ko jak bu ko kenn parce que loolu mooy Serigne Touba lu mu teg loxo mu dem ndekoo fo mo lele mo man chance surtout ni bala faté yente ay torale parce que mol kamre ni kete mo kenno rek ñanta koy dal o ndere faale laysa yujibu sawadul jismi safahatul fata wa su'i fahmi ñintan fentini kila sallallahu alaihi wasallam ñaja alamake mo koyote amal la fi mo ya fo ar akoytal nan arabolo barbayaduhu musharrab bi humratin ولم يكن بعادم سيرين توبا يولف جذبكم ولم يكن بعادم akoy kana ne adama den kilin misala kana fo mo koyo to babunten kana fo arabu la wuleter wonten kana fo mo funo bayaduhu ni koyo malo musharrabul ya juble bi humrati awlilla ibu kanu mun wati rasul nadia da pare kele mun da ke wonti mi tukuloro atalawun comme nyako ko kenya sallallahu alaihi wasallam parce que alama la fi mo ya fa din tele kamuro parce que ñim faten ni wo mon konti dara wala ala nyasiro ala ya fa inna akramakum indallah atqakum Serigne Touba ko is akramul ibadi indallah aksaruhumul taqwa bil istibahi akoy daha momu yem mol be dan ala nya wala mo ala nyasiro so ala ya suwande akala jomoti na ala suwanda dunya temare kete mo da Serigne Touba dunyoro so ako ala ñim fenna nolu ala kamul karfa ala ñel karfa folo wolo kila na ye kanu atale fisiata da fe on be ka fu ñoma ye kanu kila ye kon yitu aye kon da fe on be fisiata da fe be ka yete kanu kila le kon ala ka la kila ala ka da fe be tu bandi da fe on be tu fana ye kon kila ye kanu ala ka kila la faza da fe be tu Serigne Touba ko birin kila be to mondiro kela nabi mol be to mondiro ki be to mondiro ke ye mantol to mo fe bandi e ko wali ona la to mo wali ono mol mul tutaje nabi mol tombo e ko wali le talibo tombo Serigne Touba ko kila la mantolu kono ndenga talibo tombo ko kon ni kila misiri mo dina misbe a forta nyanya Serigne Touba ko ni mo murito do walka timbanti attention parce que wali le talibo tombo bi kila yala ka fo tombo e ko wali la tombo parce que alkiyama mo wondi mu yalla ko wolbe ko al yumun nadu o kullu unasin bi imani mo wondi be no mun noma ni akili be dan ko natel ni akili rek be dan ko natel bari ñi kilimo kilim akoye tommon kudol la kono biri wuluta ila ye tommo kam may kala misimo Serigne Touba ko ndenga batle kila ya man tolu tommo foka ba ngo kila indefinitely man do ko e fo man tolu ko ben talibo tommo non wala na wala tarikhu tula tarikhu to so Cheikh Ahmadou Rafai ni ma la talibo ni kafle mo Rafai yoti ya ko non ta Cheikh Abdou Qadir Jilani ni ma la talibo ni kafle mo Qadir yoti Cheikh Abdou Qadir ko don Cheikh Ahmad Tidiane kafle mo Tidiane le Serigne Touba ko don bakke mo na nga mo bakke yoti nga fo mo muritu lati izil muridu la yuridu abadan غير رضا الرحمن مريدو ولا مو يلا سبتو دو اكو على الدنيا دي ادنيا على الدنيا سليمان فو فن راضيه مرضيه فادخلوا في عبادي وادخلوا جنه ولا مريدا دغلا الرضا ولا ني الدنيا سو ترى كي كوكو غادي على ñim mo tam mo yalla ko kila wala tombon ako la ta arjana amanga kudo الدنيا سو الرضا لقد رضي الله عن المؤمنين is yubayyi'unaka tahta as-sajara ni mo muridiyat boko nekke rek amna ngeureumal yalla attention non c'est ko mu ko fay ma sha Allah manja nte man do fo de mo le mbane na Serigne Touba la kan na da fi be kan nte atagara ko ngat nabiyo mo be lati la nyami la nu farriqu bayna ahadin min nga nabi mo be kam nyami bari kila la mun nabi mo timbe mun man do ya kon wali yul fanam be uson te be ma san na la ka jara mandra bay ñas la bay do la fa ma Cheikh Abdou Qadir Jilani la bay do fa ñi be kili mo kili sel bay do fa te nga mun tan kaji nga do mun di mul ni way Cheikh Khadim da di ciappa cioli kan du ni be do ko lay lo gak
moom saabu ngëneel la gàkku jaam jaaxal dëgg la ni ko saabu ngëneel fismante yaa saafunu wala Sëriñ Tuubaa